Late Kajir Ronghangpi amen pen kesang aboha mate guest house kekim ponji aphan nujok kesom pon. Jangmipo niphai 16 Diphu Manja Road adak Saint Anthony School athengno along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong abutung pen Late Kajir Ronghangpi kesang aboha kekim ponji aphan CEM Doctor Tuliram Ronghang pen hem anujok ke-e kesom tekang. Akehai Doctor Tuliram Ronghang CEM pen pherangke atum athengno kejai pon alamthe lapuson. Late Kajir Ronghangpi amen pen so-arlo atum aphan ta aman apeng pipon nangji lapen kephir kethak lapen kesangji adim aphan anseta longpo pusi PNRD a-scheme pen lakh 70 pen nerkep kep an sanction ponsi kimrang ponpo pusi than pon. Pini labangso Late Kajir Ronghangpi amen pen Weaving Trainer Center lapen so-arlo sopimar atum kesangji aphan pusita akejoi van long ponpo puta than. Lapen pini labangso hem kekim kerang ponji aphan nujok kesom ajai mek along ke-ongdung kethe kiding Team Karbi Anglong do-an ta chetongdunsi mesen me-et pen pechun pon. Birta pangdak pon Karbi Anglong News Channel. Kajir Ronghangpi নামত নামকৰণ কৰা হৈছে। ইয়াত ৱেভিং চেণ্টাৰ এটা খুলিব ইয়াতে, যে মহিলাবিলাকক আগুৱাই নিয়াৰ স্বাৰ্থত ইয়াত কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা আমি পুঁজি দিছোঁ। এইটো 70 লাখ টোটেল, বাউণ্ডেৰী ৱাল আৰু মানে ট্ৰেইনিং হলটো এইটো দিয়া হৈছে। Uttar Borbil Police Outpost kaparlo along ahiring tangrak pen gari kachingkoi. Jangmipo niphai 15 arni ajo porphai 10 apor malom Uttar Borbil Police Outpost kaparlo Phuloni pen Langhin adak Phuloni Gaon along ihum i10 AS 01 AK 1507 agari ahiring tangrak pen kachingkoi pon. Labangso kachingkoi pon ahut inut ta kithi kejang ave ponlang. Sitame amonit atum abang adim along pen kekat er ajok amonit atum aphan abangke pherangke kahumri dam ahut sitame pangthek pon un-edetlo. Aphi thu Uttar Borbil Police Outpost atum arjulongsi adim an paledun pen kadokave alam sitame police atumsi cheparideng ponlo. Birta ketokbom apor ahut anke agari abangke kachingkoi adim along amatsi doponlang. Phuloni pen Bidor Sing Terang, Karbi Anglong News Channel. Nok akheti alokot kove akheti mechodet. Nijang Karbi Anglong kaparlo lakha 7 Kopili constituency arlo Jiriso Nihang arong nok akheti lapen kove abari mechopondet. Kheroni Police Station pen kilometer 4 anbak doji kahelo Jiriso Nihang arong along Pawan Kumar Chaudhary, Subhas Chauhan atum nok akheti 10 sose mechopondet. Lapen lapu nok ame kecho ahir kangtangpik ajok lapu Joyram Kathar akove abari ta 200 sose mechopondetlo. Lasi labangso ame konat pen lone kechocheng lapen komat tong kaichok lone baduta thekdundedet ajok ongdung nok akheti lapen ongdung kove abari ta kanahok pon dolo. Bangso me kecho apor ahut rat atum thekdun longsi ke-ongdung arat thurpaksi me kapamepdun chetopaksi pamep longlo. Lapen un anke tractor parting dunsi kapamepdun unchitlo pusi kheti kalukson ahemphu atum pen pachini pon. Kheroni pen Kamsing Dera, Karbi Anglong News Channel. চব মানুহ খেতিৰ পৰা কাম কৰি আহিছে, কোনোবা গা পা ধুই অলপ ৰেষ্ট কৰিম বুলি ঘৰতে চব মানুহ বহি আছে। হঠাৎ চাইছে যে জুই একদম ডাঙৰ হৈ গ'ল, হাৱাও আছে। চব ৰাইজে গোট খাইছে আৰু ট্ৰেক্টৰ লৈ আহি যেনে তেনে মানে কণ্ট্ৰল কৰিব পাৰিছে। তথাপি 10-12 বিঘামান মাটি জ্বলিছে আৰু ইফালে তামোল বাগানো জ্বলিছে জয়ৰামৰ কাথাৰৰ। তো ৰাইজৰ বহুত ক্ষতি হৈছে, লেকিন কোনে কৰিছে, কেনেকুৱা কৰিছে, এইটো মানে এতিয়ালৈকে কোনো গম পোৱা নাই। মানে কুঁহিয়াৰটো আগতে কাটিছে নে জুই চব খাই দিছে? জুইটো খাইছে, এইটো চাওক না, ফটো বনাইলে এইটো চব কিছুমান কাটা আছিলে, কিছুমান অলপ কাটা আছে, লেকিন বাকীটো এনেকুৱা চব বাগানে আছে না, কুঁহিয়াৰ বাগানটো এনেকুৱাই আছে। আছেতো, কুঁহিয়াৰ বাগানটো আছে, এইফালে তামোলৰ বাগান আছে, তামোল পাণ আছে। এতিয়া কাৰ কাৰ মাটি হ'ব পাৰে এইটো? এইটো মানে খেতি কৰাটো পৱন কুমাৰ চৌধুৰী, যোগেন্দ্ৰ, সুভাষ চৌহান আৰু তেওঁৰ উত্তৰ ফালে জয়ৰাম কাথাৰ, তিনিজন। আৰু কাৰোবাৰ আছে নেকি? মই, সুভাষ চৌহান। কিমান মান হ'ব পাৰে? 10-12 বিঘামান হ'ব। কুঁহিয়াৰ খেতিটো 12-13 বিঘা এনেকুৱা আছে। লেকিন তামোল বাগান সেইফালে আছে, জয়ৰামৰ মই চাইছোঁ। 3-4 বিঘামান এনেকুৱা আছে। প্ৰায় 3টা ঘৰত জুই কেনেকে লাগিছে মই গম পোৱা নাই, কিন্তু কোনোবা মানুহে ধৰাই দিছে, কিন্তু মানুহে মই এতিয়ালৈকে মানে খবৰ পোৱা নাই কি এইটোৱে মানুহ জুই লগাইছে। মোৰ বৰ্তমান 10 বিঘা কুঁহিয়াৰ জ্বলিলে। কাৰ কাৰ খেতিত জুই জ্বলিছে? এতিয়া মোৰ নামটো পৱন কুমাৰ চৌধুৰী আৰু বিগু চৌহান আৰু জয়ৰাম কাথাৰ তামোল বাগান জ্বলিছে। আপোনালোকে জুই কেনেকে নুমাইছে? জুইটো মানে ট্ৰেক্টৰ আনিছিলোঁ, ট্ৰেক্টৰৰ পৰা আৰু ৰাইজে গোট হৈ গ'ল, কমচে কম 150-200 বাচি গ'ল, নহ'লেতো পূৰা মানে 50 বিঘামান খেতিটো জ্বলিলে হয়। এতিয়া বৰ্তমান 10 বিঘামান? 10 বিঘা আৰু 2.5 বিঘা, 12-13 বিঘামান আইডিয়া মানে জ্বলিছে, তাৰো 2.5 বিঘামান আছে। আৰু জয়ৰাম কাথাৰো 3-4 বিঘা তামোল বাগান আছিলে, সিও খালে। Lakha 12 Phuloni constituency Howraghat LAC keparlo MLA Dorsing Ronghang ahem Langtuk Harni Chomangkan kechengsi kepaman pon. Jangmipo niphai 15 arni MLA Dorsing Ronghang ahem Langtuk Harni Chomangkan rup kehum arni kecheng pon. Labangso along KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, Sangpi Kache Teronpi, MP Horen Sing Bey atum Loringthepi Dengjir Artu along rot ahem pen nangsunsi labangso Langtuk Harni Chomkan along nangchetongdun. Lapuson Chomangkan along rot ahem pen nangkesun ke isi kechengsi aphurkimo lo Karbi Anglong along ke. Lasonsi aphi thu KAAC EM Amarsing Tisso, EM Lunsing Teron, EM Johnny Timung, EM Prabhat Chandra Taro, EM Madhuram Lekthe, MLA Bidya Sing Engleng, lasonsi kaprek kaprek kethe kiding atum chetongdunsi Ronghang ahem Langtuk Harni Chomangkan rup kehum asai along mesen pen chetongdun. Phuloni pen Bidor Sing Terang, Karbi Anglong News Channel. Kedamtang akehai Lunsing Teron, Karbi Anglong Autonomous Council EM, alangli hem ta Langtuk Harni kan itum theklonglo, alon ta dolo, pen alangli tame aphi aphu, alangli pu, alangli pai aphan kacharhi, so alir acham kipi, itum ning arong-o. Lason thakthaksi neli tame bor-idunlo, de neli phu, neli phi atum aphan, nelitum kadokave bang 38 abangphu bangphi aphan, la non Langtuk Harni Chomangkan pini aru kehumlo, tarik 15, lapen te tarik 18 ansi jutpo, Langtuk kanso pajuni. Lapulo, tarik 17 arni abangke Langtuk Harni kanpo, lapen ajo kanpilo, pen tarik 18 arni abangke adap kanpilo, pen te arni kangsam abangke arong thon. Lalu. Sir, si hala thengpi ton. Thengpi kachetong ke alam ke neli pu thekthe, ta kaparju abangke parjulo. Lasi kadokave don rap kadokave aphan mekri meklang ahut tame nangchetongdun tha pu ke cheparjulo. Lapen te nelitum ke lapu-an chotlo. Lasi charhi charje, labangso asai angdeng ke nelitum dhuidhi atum aphan, dunsepi atum aphan, uchepi atum aphan si itum ke choningrilo, chongduklo, chonggemlo, alangtum si nangklempi thekchotji, kadokave ke klem thekthe. Lasi alanglitum si neli phu, neli phisar, chom rongme, jongsi chomrong, jongsi rap longji pulo tangte, alangtum akanghon, alangtum akebor-i, alangtum si paduk pensi unpo. Te labangso ahut ke itum kampi apot, ong nihu chepha alogot si itum pene kethe keding, pene rong asar, rup asar, bikhoi moja, habe haren atum aphan ta chepha pon nangkok. Lasi kadokave dak kachetong atum aphan an ke nelitum alangtum aphan chomoidet tame an, angseng sa tame alangtum aphan an piponji aphan nelitum chesiklo, pen alangtum aphan dak kevang pen itum aphan mekri meklang ahut pu nang asap nang ajinso dun lapen anparte kelun kekan ta do, also alir acham ta nangpidunji aphansi choningrilo. Ante bang ko-an abangphu bangphi aphansi karhi ponlo sir? Bang 38. Bang 38. Kami sir, pini pen kevangji arat atum aphan koson a-ot adul do nangji ma, alanglitum aphan kevangji aphan koson pini nangli puji ma, koson? Lake neli ke pingkhat thai avelo. Karbi atum chomangkan kedun ke penang le chomangkan kecheng le ke. Oh, ili pusar, ili pisar pen ta chomangkan le kanbomlo. Chomangkan aron ateng pensi bang chomangkan kedun nangdun atum bang vangpo. Pen nanglangdun chotji atum ta bang nanglangdun hisap si vangpo. Dak pen ta Ajahak atum abangke nangkekan si vangpo, nangkekan hisap si vangpo. Ajahak atum abangke kam nangrap dun si vang, kam nangrap pen vangpo. Ajahak atum abangke lo, pine dak pine jirpo jirpi atum pensi alir jam nangpidun tu lake kadokave accept lo. Labangke nelitum abangke specific high direction directive ke avelo labangke. Kadokave tame dak nangkan nanglundun nangpo. Te isivet chedingri abangke itum mane jo je chipu chebhong chingchek kavedet nangpo. Mane laso abangsi chedingri lang chot.